troell, a spiral ydy'r thema ar gyfer y dosbarth yma yn y bloda. Mae Donald Morgan o Flodau'r Bedol yma fel bob blwyddyn arall ac yn cael ffair ei a prysur eithriadol. Mae yna lot o bobl yma heddiw, mae'n does? O, mae'n ofnadw o brysur yma. Mae wedi bod yn ffair wych mor belled. Dim ond efo'r bobl sy'n yma, mae'r cystadlu wedi bod y safon uchel iawn. A hefyd, mae'r gwobrau wedi bod yn llifo'n hyfryd hefyd. Mae'n neis iawn. O'n i at ein yn y munud. Ond be mae pawb wedi gwneud? Pawb wedi gwneud rhywbeth gwahanol efo'r thema yma? Yndi, oedd hon yn thema oedd yn agored iawn. Mae'r un cyntaf yma fan hyn, mae wedi sort of dewis wneud y spiral fel cartwheel. Ti'n gallu imagine o fel y cartwheel yn troi rownd, a ti'n gweld y drowell yn mynd rownd fan hyn. Falle bod e ddim yn mor draddodiadol o'r rhai o'r lleithsi yma, mor esboniadol a beth yw'r lleithsi yma. Ond mae fe'n effeithiol iawn, falle bod eisiau chydig bach fwy o pethau naturiol arno fe i greu well spiral, neu hyd yn oed bod rhywbeth wedi dod allan falle, yn casgedo allan, fyddai'r spiral wedi cyndio allan a cario allan. Dyna mae'r mersonol i a beth honna. Ond beirniad o beirniad yn y diwedd, a mae pawb efo ei barn ei hunain. Pawb ei chwaith yn union. Ond mae'n ddiddorol pa ddeunyddiau gwahanol mae pawb wedi mynd amdanyn nhw. Yndi, efo'r ail un mae fe'n eto, mae dyti'r spiral hyfryd yn dod lawr, ond mae'r top yn ychydig bach yn rhy drwm. Mae hwn ar y top yn rili drwm ac yn tynnu oddi wrth y gwylod. So hwnna falle bach yn llai, fydde'r amrywiaeth fan hyn a fydde'r effaith y spiral yn fwy naturiol ac yn edrych yn mwy drawiadol. Yn y môr yma, dyda ni. Yndyn, mae fe'n fel rhyw octopus neu jellyfish yn yma. Rwan, dyma'r un sydd wedi dod i'r brig. Ie, dyma'r un sydd wedi dod i'r brig. Mae fe'n môr naturiol. Mae lot o lifiant, fel ti'n gweld, mae lot o symudiad trwyddo fe. Mae fe'n naturiol i gyd efo'r textures wahanol a'r ffurf wahanol o flodau sy'n rhoi amrywiaeth iawn i'r gosodiad, a mae fe'n un bach hyfryd iawn. Dim y rhy drom, mae fe'n ysgaf, mae'n llifo neis iawn. Ac dyna falle beth oedd y beirniad yn edrych am. Penelope Harrison yn fuddugol yn fanna, ac yn yr ail wobr, eleni, Donald Morgan. Wel, dyma rhyw syniad o'n i'n meddwl rhywbeth naturiol, pethau sych i gyd. O'n i'n cael siawns i ddefnyddio pethau sych, pethau artiffisial ac ati. So nes i defnyddio'r twigs yma, wedi cael ei weindo i lan i gyd efo chydig bach o wifren ac ati. Ychwanegu'r pethau sych yma, approachau sych yma, o'n i'n teimlo bod e'n rhoi gwrthgyferbyniad hyfryd i'r grafilia sef y dalen yma sydd fi fan hyn. Ac wedyn o'n i'n meddwl, just contrast efo'r bach o'r blodau bach yma efo'r canol centre o'n i wedi gwneud efo bach o twigs a pethau fel yna, ti'n bod? Ac fe greuwyd hwn i gyd fan hyn? Fe greuwyd hwn fan hyn pnawn ddoe. Pnawn ddoe. Dyna sy'n anhygoel ynddo, arferchog. Llongyfarchiadau mawr. Yn drydydd yn hyn, gwaith Liz Edwards, eto hollol wahanol ac yn gymaint yn llai. Eto, lot llai, ond eto mae gen ti'r symudiad naturiol yn dod trwyddo. Beth sy'n falle efo hon, falle mae'r beirniad y gweld, bod y blodau yma fan hyn, falle allan o sgil i'r blodau eraill sy'n yna. Maen nhw eitha mawr i gymaru efo'r pethau bach sy'n yno fe. Dyna be fydden ni yn dweud, os o'n i'n beirniadu'r Cystadleuthau yma, bod y rhai mawr yma fan hyn yn bach allan o sgil. Ond eto mae'r symudiad naturiol hyfryd, rhoi'n naws nawddoligedd iawn yn yweti, bod mae'n rhoi y naws i ti bod ni'n mynd mewn i Nadolig a bod e'n rhoi bach o hwyl ac rhoi hwyl yr hwyl neu fes i'n gweud. Yn fan hyn mae'r Dolig yn cychwyn yn y ffair eia, a mae mor braf gweld byrddiad fan hyn o waith y plant. Yndi, mae'n hyfryd gweld y plant, mae'n hyfryd gweld y gerddi bach. Mae wedi cael ei greu yn naturiol efo plant o'r ysgolion neu efo'r plant sort of unigol, ti'n bod, ynddo fe? Beth sy'n hyfryd yn byti hwn yw dyfodol unrhyw sioe neu dyfodol unrhyw cymdeithas neu unrhyw beth yn cymdeithas ni yw'r bobl bach ifanc. A mae'n bwysig iawn i rhoi'r hwb bach na i'r bobl bach ifanc yma. Ac ti'n bod, mae yna amrywiaeth yma fel o'n i dweud, a maen nhw gyd wedi cael ei greu'n hyfryd ac yn naturiol iawn, yn wedi gyda'n cyntaf. Siwan Haf Davies yn fanna, llongyfarchiadau mawr iddi hi. Ti'n teimlo fel bod ti'n cered yn yr ardd yn wyt ti, ti'n bod? Ti'n edrych mlas trwy'r ffenest ti, ti'n gweld pob beth sy'n dardd, ar fore hyfryd, efo chydig bach o llwydrew neu'r rhew ar y gwylod. Hyd yn oed, mae'r pond bach sy'n na wedi cael ei greu fel bod y rhew yn y pond. A mae fe'n effeithiol iawn, a mae fe'n naturiol iawn, mae fe'n hyfryd. Be sy'n syndod ydy'r manylder, ynddo? Mae yna lot, miniature beth dweud, gar ddeia fechan yn dweud i bobl rhwng 4 ac 11, ond mae'r gwaith sy'n mynd mewn i greu rhain. Yndi, mae lot o feddwl wedi mynd mewn. Meddwl hefyd, oes. Lot o feddwl, a mae lot o sort of creu. Ti'n bod,
shed fach na, neu'r pegola bach na, ti'n bod, mae hwnna i gyd wedi cael ei greu allan o twigs bach hyfryd ac ati, a mae fe'n naturiol. Ac o ran yr ysgolion, mae yna un ysgol wedi serenu yma fel Seren Bethlehem. Yndi, 1, 2 a 3 wedi mynd fi'n credu ysgol Pont Faen nhw, os fi'n cofio'n iawn. Ysgol y Bont Faen. Iddyn nhw, ynddo fe, ti'n bod? A diolch iddyn nhw fel ysgol am gefnogi'r sioe. Ti'n bod, dyw e ddim yn peth hawdd i ddod lan ar penwythnos a cefnogi'r sioe a dod nôl lan ar y dimawth i gasglu pethau. Ond dwi'n siŵr fel rhan o'r pwyllgor a fel rhan o'r stiwardiaeth yma, ni'n gwerthfawrogi fawr iawn cefnogaeth y bobl bach ifanc yma ac hefyd yr ysgolion sydd wedi creu. Da iawn i Ysgol y Bont Faen, llongyfarchiadau mawr, a diolch Donald unwaith eto. Croeso, diolch fawr.